Jasper. No te preocupes, Pichín. Yo tengo una solución. Ok. Para la receta vamos a usar avena. Es esta. Y zanahoria rallada. Vamos a echar. Listo. Vamos a echar el huevo. Listo. Ahora canela. A ver. ¿Por dónde sale? Ah, aquí. Ahora vainilla. Nuez. Y Splenda. Sí, Splenda. A ver. Muy bien, ya. Vamos a revolver con mucho cuidadito. Mira, Pichín, así está quedando. Ok, y ahora hay que echarlo al microondas por 3 minutos. Listo, ya está listo el panecito. Huele muy rico. Y es muy saludable. Sí, Pichín. Vamos a probarlo, amiguitos. Está riquísima. Si quieres más recetas con avena, dale like. Y suscríbete y toca la campanita. Sí. ¡Adiós! Adiós.